kulihat aja baik-baik aja, timbul kedengaran sarak jar. Kenapa gerang pian abot? Kadu sahri takone. Bila ada orang bahasa sarakan, kenapa jar maka sarak? Habis jodoh. Ranai. Kenapa leh tapau tampar orang hapok muha. Jangan banyak takon. Paham gak? Oh binian. Paham gak? Ini banyak kepo tuh binian. Hendak tahu aja urusan orang. Apakah urusan orang jangan diurusi? Kayak itu orang. Nih hakon aja berjalan, kujuk-kujuk cari informasi. Binian tak ada, nang kayak itu cangkal benar. Kahan dekat tahu dihabar aja. Bujur leh jar. Omanya si amat tebatianan pulang. Kenapa gerang urusannya wan omanya amat batianan? Sarah omanya amat omanya amat ada abahnya amat. Apa gerang abut omanya amat batianan? Malah lain. Ada aja aku tuh jadi mencari informasi nya amat nih masalahnya seumur wan aku pang jurang berapa umur 45 masih kawali jurang batianan iya nya amat aku masih haid kawai aku batianan kada aja aku tuh jadi ma anoy nya amat nih kalau ko beranak ngalih aja nya amat aku ada lagi ku berduitnya mana operasi. Kenapa gerang kalau mau urusi orang muar bener kada katuju lalu melihat orang katuju mau urusi orang kepo banget urusan orang hendak tahu terus urusan orang naudzubillahi min dzalik bisi bini kayak itu mudahan bini kita bertobat nang mana nang kepo-kepo mudahan bertobat lawan muntong na ember mudahan bertobat nya binian tuh ada nang muntong ember tuh kada orang lain lagi nanti kuya dalam kalambu dikuya ke orang maka cucuk takawan wan buhan panguyaan juga kam tahu lah jar aku ne sehari mandi wajib 3 kali jahal jurang berarti 3 kali sehari lelaki mau mahantam jar maka cucuk tak kisah lawan nama nyambung juga aku kan jangankan ikam 3 kali sehari aku malam hanya 2 kali mandi wajib sudah mak aja kawan kada tahu didingin aku yang penting suci ujar juga nyambung kawan masa ikong pulang pina ember muntong aku kan sekali aja sehari mandi wajib tapi pang nang sekali itu tengah 2 jam hanya rampe habis kisah diranjang di wawak kahulu ke hilir ini binian nang kada badap ini binian nang kada pintar karena menyambat privasi rumah tangga diketahuani oleh orang di luar. Nah makanya ibu-ibu urusan di dalam rumah tangga tuh jangan disambat keluar. Nang tahu urusan di dalam cuma pian lawan laki pian. Rizki sempit, hati kada tenang, kayak itu orang akhlak kada baik. 2 ini ujar Nabi, maulah para jakian, maulah panjang umur. 1 baik akhlak, 2 baik bertetangga. Kawan tetangga tuh baik-baik, lawan orang bagus-bagus, husnul akhlak. Nih 2 nih bila kawan menggawi jan Nabi yu'ammiranid diyar. Ini maulah rumah pian jadi makmur. Maksudnya makmur rajaki nyaman naik ke rumah. Kada sandat, rajaki kada sandat. Kenapa? Akhlak pian bagus, lawan tetangga baik. Ya lawan tetangga baik, masya Allah tetangga macam-macam diberi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali usturakum ya ahlad darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Wa qala al-musannif al-imam al-arab billah al-habib محمد بن علوي بن عمر العيدروس ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى.
Nomor 11 daripada anak kunci rizki dan penyebab kaya, husnul khuluqi, bagus akhlak. Husnul khuluqi, bermula bagus akhlak itu huwa adalah an yakunal mar'u, bahwa adalah seseorang itu layyinal janibi, bersifat lemah lembut. Yang dinamakan bagus akhlak itu kata Habib Sa'ad Al-Idrus, satu layyinal janib, orangnya lemah lembut, kada kasar, baik dari pamandiran maupun daripada perbuatan. Itu orang yang baik akhlak. Bila muntung orang itu pembarangan, berarti kada bagus akhlaknya. Muntungnya pembarangan, muntungnya kada batata, sampai bepandir itu kasar, menyebabkan orang lain kada nyaman rasa. Nah itu bukan lemah lembut. Apalagi perbuatan itu sangat kelihatan apabila kita berlaku kasar, kada lemah lembut. Taliqal wajhi, berseri-seri wajah. Orang bagus akhlak itu muhanya berseri-seri, wajahnya itu dihiasi dengan senyum, kada cemberut, kada marangot. Bila orang muhanya marangot, masam muha, kada pangurihingan lalu ditagur orang, membuu, berarti ini orang kada bagus akhlaknya. Orang yang husnul khuluq pasti muhanya itu berseri-seri. Bila tetamu orang tuh kurehing sudah pasangan, di mana ada orang menagur, ramah tamah menyahutinya. Itu orang yang bagus akhlak. Kecuali orang kada pangurihingan itu bisa dasar bawaan mulai dalam parut. Artinya orang ini dasar ajal, muhanya karas. Muhasidin tuh kayak apa aja, artinya orang mengurihingi tatap kada tak kurihing. Ada loh orang itu. Ada bener. Ada nyambet orang, ada mamarina seorang kayak itu. Mamarina ulun seorang karas muha, dikukurihingi ngah jurang tetap beting muha kada tak kurihing. Dasar karas mati muhasidin, dasar pembawaan mulai dalam parut. Itu apa aja, cuma bila dipandiri baik kayak cuma tak kurihing kada lain kayak ulun pangurihingan. Apalagi itu tamu janda ulun kurihingi benar. Oke ya, jangan tak bagus ya, orang pangurihingan tuh bagus ya. Apalagi gigi masih sempurna, nyaman bener kita tak kurihing. Kayak namun gigi beluang di tangahan, hapok tak, dua pagarnya hilang di tangahan, kada nyaman lagi tak kurihing. Ya lah, apalagi langis gusi aja beredaan. Asang aleh lo tak kurihingnya tampulo, gigi masih banyak disyukuri, bawa kurihing, bawa senyum. Taliqal wajhi, wajah berseri-seri. Qalilan nufuri, sedikit membenci. Orang yang bagus akhlak itu awaknya didominasi dengan tidak benci kepada orang lain. Beda pendapat boleh, tapi tidak pernah membenci. Beda pilihan boleh. Ikam milih Anies kah jar? Milih Prabowo kah? Milih Ganjar kah? Terserah. Hendak memilih siapapun boleh. Beda pilihan boleh, tapi tidak pernah membenci. Seikong memilih nomor 1, seikong milih nomor 2, seikong milih nomor 3, tapi setelah habis pemilihan tetap akur, tidak pernah ada kebencian. Itu yang kita kehendaki. Jangan sampai gara-gara pesta demokrasi beda pilihan, justru itu menyulut api perpecahan. Jangan sampai demikian. Kita kadang menghendaki seperti itu. Partai boleh berbeda,
pilihan boleh berbeda, calon kalah menang biasa, tapi persatuan tetap dijaga dan jangan sampai ada benci di antara kita. Orang yang baik akhlak itu qalilan nufur, sedikit membencinya. Berarti bisalah inya membenci, bisa kalau membencinya itu bersesuaian dengan aturan Allah. Contoh, ada orang mabok, benci lainnya, benci tapi dengan sifat orang nang mabuk tadi. Lawan orangnya kada sariknya, orangnya tuh sama pada umat Nabi Muhammad juga, orangnya tuh sama pada umat Rasulullah juga, tapi inya benci dengan gawian orang itu nang katujuh mabok. Melihat orang kada sembahyang, benci, tapi benci dengan kelakuan inya, bukan membenci pribadi, bukan membenci zat orangnya itu, awak orang itu kada. Artinya mun tatamu ya tetap ditagur, tatamu tetap ditagur, ada napa-napa tetap kita bersosialisasi dengan inya, tapi kita benci dengan kelakuan inya nang kada sembahyang, nang katujuh mabok, nang katujuh main judi, nang katujuh bezina dan lain-lain sebagainya. Nah itu namanya membenci yang dibenarkan di jalan Allah. Orang yang bagus akhlak, inya sedikit membenci. Nah disinilah kita diajarkan, mun kita bagus akhlak itu, misalnya pas berdatang baik-baik, pas batatalakan baik-baik, itu harus ditanamkan dalam diri kita, karena kita kada tahu di jodoh, sampai jodohnya tak kawin, habis jodoh pasti sarak, dan takdir kehidupan itu masing-masing. Maka tatkala kita ditakdirkan basa sarakan, batatalakan, bercerai lawan bini, bercerailah dengan cara yang baik, sebagaimana bahari badatang baik-baik, sarahkan lawan kuitannya baik-baik. Ketika perceraian sudah terjadi, maka jangan sampai perceraian itu menjadi api permusuhan. Jangan sampai, kan kebanyakan orang kayak itu lah, bila sudah sarak itu dianggap musuh besar sampai hari kiamat. Banyak ada orang kayak itu, banyak. Kita kada hendak kayak itu, kita nama ngaji ini nah, kita nama ngaji kayak itu tuh. Bahasa sarakan boleh, tapi hubungan tetap artinya harus baik. Thayyibal kalimati, orang yang bagus akhlak itu penciriannya thayyibal kalimah, bagus kalimat yang keluar daripada mulutnya, pamandiran batata, lawan orang tuha baulun bapian, nyenan orang tuha di kau hendak kemana kae umak pina rumpong orang tuha gigi. Ada lah nusia kada bisa batata kayak itu pamandiran, ada lawan orang tuha di kau tuh alahan padikam, kau hendak kemana kayak ya kau rumpong gigi orang tuha. Batata ini orang tuha inggih pun baulun bapian, ini kekawanan kawah aja baikam, atau kawanan sarantang saruntung kawah aja banyawa baunda, misal itu pandir itu batata, itu namanya thayyibal kalimah. Ini bapandir hadapan orang kampung, kayak ini tata bahasanya. Ini bapandir di hadapan orang-orang fakultas perguruan tinggi, kayak ini tata bicaranya. Ini bapandir di hadapan para pejabat, nang kayak ini aturannya. Itu namanya thayyibal kalimah. Ibarat pun berdebat, keluar kata-kata yang santun, keluar kata-kata yang baik, tidak sumpah serapah nanti keluarkan. Jidal, berdebat, Allah Ta'ala itu kada katuju orang terlalu berdebat, jangan berdebat. Bapandir
bujur-bujur baatur supaya jangan sampai pemandiran kita ini menyakiti hati orang. Karena diistilahkan dalam peribahasa lidah tak bertulang. Bujur ada lebih suatu japai tulangnya lidah. Lidah ada bertulang. Tapi nah ini lebih harat daripada pedang. Istilah orang peribahasa tuh kayak ini. Kalau pedang melukai tubuh masih ada harapan untuk sembuh. Tapi kalau lidah melukai hati, hendak kemana obat dicari. Peribahasanya kayak itu. Orang karena sabitan parang di sini satu mata rampit, apalagi hakun ngasai madu, lakas rampit, takar sombong muha, kasakitan. Luka itu satu mat sembuh. Tapi kalau lidah melukai hati, kadang-kadang sampai mati tetap ingat. Sampai mati tetap ingat. Nah disinilah orang lain bisa mendapatkan sakit hati gara-gara lidah kita. Bisa terjadi bala macam-macam gara-gara pemandiran kita. Al bala'u muwakkalun bil mantiq. Bala itu disebabkan karena muntung kita. Gara-gara muntung kada batata, parut bisa tumbus di cucuk orang. Gara-gara muntung kada batata, bisa masuk penjara. Gara-gara muntung kada batata, bisa di tempeleng orang. Binjut kepala sabalah. Karena muntung kada batata, lapau orang. Nah, muntung kada batata. Itulah pentingnya kita berpandir baik-baik. Thayyibal kalimah, baik kata-kata nang keluar. Apalagi posisi kita nih jadi penceramah, jadi guru. Maka di sini diperlukan kita jangan sampai berceramah itu tabawa hawa nafsu. Istilahnya lah, jangan tabawa hawa nafsu. Sebenarnya orang jadi guru itu yang profesional seperti ini, jangan membawa urusan dalam rumah ke sekolahan. Itu tak harusnya. Jangan membawa urusan dalam rumah ke majelis, supaya anak murid jangan jadi sasaran. Ya ada guru membawa urusan di kamar dibawa ke sekolahan, ya anak murid kena tampar. Anak menamparnya bini kada tertampar, asal anak murid nanti tampar. Berujung masuk penjara. Karena menampar anak orang. Jangan, kita harus profesional. Ini masalah di rumah, di rumah. Ini masalah di majelis, di majelis. Ini masalah di sekolahan, di sekolahan. Jangan masalah di rumah diandak ke sekolahan, luput mereka. Tadumu bainan nasi mahabbatuh. Tadumu berkekalan. Bainan nasi di antara manusia mahabbatuh, kecintaannya. Orang ini memang berjiwa cinta kepada sesama manusia. Apa yang dialami oleh orang lain itu ia memang merasakan. Karena berdasarkan cinta tadi, entah itu ia cinta karena sesama makhluk Allah atau ia cinta karena sesama umat Nabi Muhammad. Cinta kepada manusia. Wa tata'akkadu mawaddatuh, dan terbukti kasih sayangnya. Cinta dan kasih sayang meliputi di hati orang itu, sehingga kelakuannya bagus, lawan orang merasakan apa yang dirasakan orang lain. Kita telah melihat orang lain kebanjiran sakit hati. Rumah kita nyaman kada kebanjiran, orang kebanjiran. Lapah ba angkat tilam, lapah ba angkat lamari, apalagi Olimpik tuh langsung jadi gabin. Tarandam banyu. Lapah orang, kasihan orang. Kita merasakan kayak itu. Andai kita di posisi mereka, apa rasanya? Itu orang baik akhlak itu seperti itu. Melihat ada orang lain kebakaran, kita merasakan. Rumah orang itu nak kebakaran, seandainya kita di posisinya kayak apa menyikapinya?
Ada orang ditinggal mati pasangannya, bibinian misalnya, ditinggal mati oleh lakinya, maka si bibini ini bagawi kada bisa, anak banyak 7, halu-halu sepulang setahun seikong, belum tungtung menyusuk keluar pulang seikong, tiba-tiba lakinya mati. Orang yang berakhlak baik pasti merasakan kasihannya inya, anak 7, kebiasaan artinya tergantung dengan laki, tiba-tiba lakinya ada, dirasakan tuh. Aku alhamdulillah beisi laki masih ada, alhamdulillah anak kada racap, inya anak racap, uyuhnya inya sadih nak itu, bisa merasakan. Ada orang lain dipagati tunangan, sadih kita. Seandainya kita nambah tunangan dipagati orang ya Pak, sakit. Ada orang lain berdatang kada diterima, sakit hati. Seandainya kita pengenang kada diterima orang berdatang ya Pak, maklum guru waja, ulun ini wajar aja kada diterima orang, karena orang lebih memilih dia. Dia lelaki yang serba ada, aku adalah lelaki yang serba tasanda. Wajar aja orang milih nginto jar, aku ini serba tasanda bang. Kasihan, sakit hati pian melihat mereka itu. Kawan haja nang kawin, seorang apabila kawin sakit hati, berapa kali berdatang ditolak orang terus, alasan macam-macam pancilah tumbus, rinjing lah artinya takipai, apa-apakah orang menolak, sian inya. Ada orang yang kena musibah macam-macam, anak bulik ke rumah, mobilnya tak naik ke rumah orang, karena musibah, bannya pecah, mukaannya hancur, orangnya berdarah, rumah orang rakai, direnjahnya, mungkin efek mengantuk. Kasihan, kita merasakan kayak itu sakitnya orang. Itu di para rumah ulun, mobil tergugur, rumah ulun nang dulu itu tikungannya tajam, harinya hujan, tak balik ke ini nah, bannya tak ke atas, kayak apa ke orangnya, maka tuh kada padang tinggi gugurnya, batu bawahnya. Kadanya nyamanan, kayak apa sakitnya inya. Orang nang baik akhlak bisa merasakan itu karena berdasarkan inya cinta dan sayang kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melihat Palestina dibom oleh Israel, sedih. Andaikan seorang dianjirnya nang dibom Israel kayak apa? Abut bukahan. Ada nambukah kehandil Haji Ali, ada nambukah kehandil Barunai, ada nambukah ka Membulau, kamana-mana buka supaya kada bom Israel. Untung anjir kada bom, untung. Mun orang di Palestina bebaya tak anda dem gugur. Hanyar lahir kakana bom nang didengar di telinga. Anak-anak kita bang kada ada dengar bunyi bom, paling bunyi kanal pot blong. Nang didengar orang mbak anak halus, baiknya Jepang maulahkan knalpot standar di pacol. Nen kira-kira pintar kah kada? Ayo ganggu orang kada? Ganggu orang knalpot blong untuk kasihan anak orang tak kipik-kipik. Pian mah ganggu orang tuh jangankan pakai knalpot blong, mengaji jamnya orang guringan pakai mic corong itu sudah salah, karena perbuatan itu dikatakan ulama tidak ma'ruf. Di kampung tuh nah adatnya jam berapa standar kebiasaan, anggap jam 11 paling lawas, berarti mun jam 1 masih mengaji bamik corong itu ngarannya mengganggu orang. Lo kayak Ramadan nih tadarusan di kampung itu memang tradisi jam 11 orang guringan sudah membudaya seorang tadarusan sampai jam 1 sampai jam 2 bamik corong manang dihiga langgar dihiga masjid kada kawa guring
melapung bunyi aku udah kawa guring jurang mengaji toh dikatakan ulama tidak ma'ruf, tidak baik, apalagi ganggu orang pakai knalpot belum. Lain mun tradisi lah ada bapak, misalnya bila malam ganjil mulai jam 2 mek corong tuh berbunyi maaf pak orang sembahyangan orang beramalan tapi tradisi sudah ada bapak orang kan ada terganggu juga karena sudah mendarah daging kayak di Pasuruan tuh. Orang bermaulitan malam 12 Rabiul Awal dimulai daripada jam 1 atau jam 2 malam sampai subuh bujur-bujur menyongsong maulidnya Nabi. Tapi sudah jadi tradisi kadedai orang terganggu ngarannya jadi tradisi, akhirnya orang berjaga-jaga. Ini malam ini pacang maulid mulai tengah malam, nah rame orang banyak manusianya, kebiasaan tengah malam nah itu. Kita nang ada biasa coba kan mulai maulid tengah malam ada nama protes laporkan pada RT nya aku JRT 42 aku JRT hendak bacaraan juga karena kada biasa dibiasakan nah maka nang amun acara tuh berbeda kebiasaannya lawan kita nang tak biasa nih harap diumumkan kepada masyarakat supaya masyarakat mengerti. Nah itu kembali ke kitab. Jadi orang yang bagus akhlak tadi berisi sifat cinta sayang kepada manusia. Wa tuqalu asaratuh, dan sedikit salahnya. Orang yang baik akhlak tuh sedikit salah. Oh berarti bisa ya salah? Bisa. Adalah yang menjamin kita nih maksum. Adalah nang maksum itu cuma nabi. Nang maksum tuh cuma para nabi dan rasul. Manusia nang kada pernah salah. Kita paham? Kita rancak salah. Tapi orang nang bagus akhlak, tak salahnya sedikit. Sedikit karena ia berusaha meredam hawa nafsunya supaya jangan tak salah. Bisa salah, tapi kada salah terus. Amun nang awam-awam nang dasar artinya kada memperhatikan itu kerancakan salah terus, dikit-dikit salah, banyak salahnya pada bujurnya. Tuh orang kada baik akhlak. Mun orang baik akhlak sedikit salah, tuan guru siapa nama menjamin maksum? Dada. Tuan guru bisa salah. Pian menjadikan figur tuan guru sebagai figur utama dalam hidup pian. Aku meniru akhlak guru ini, aku mau empati arahan guru ini. Tapi si guru ini pun bukan orang yang suci. Guru ini bukan orang yang 100% tidak pernah salah. Guru pun bisa salah. Nah maka dari itu anak murid bila melihat kesalahan guru tutup mata, berenai, jangan menyambat sidin. Sidin bisa tersalah. Kenapa aja tuan guru kayak itu? Sidin bin bisi nafsu. Sidin bisa tasalah. Cuman bila pian melihat guru tasalah, itihi sidin tuh bebulik dia biasanya capat. Karena tuh orang alim, inya tahu benar caranya bertaubat nang benar seperti apa. Bahkan ada kata-kata Gus Dur seperti ini nah. Tapi pian jangan nuruti lah. Ini makomnya Gus Dur. Sekali lagi, pian jangan menuruti, pian jangan mau empati, jangan dipakai, karena ini pandirnya orang wali. Ada orang berpandir lalu Gus Dur, Gus jurang. Kiai-kiai itu orang-orang suci ya Gus. Apa jawaban Gus Dur? Siapa bilang? Siapa bilang kiai itu orang-orang suci? Kiai pun bisa tersalah. Kiai pun bisa mengerjakan dosa. Tapi kata Gus Dur, memang orang-orang sekelas kami, kata beliau, kami para kiai, mestinya kami ini yang artinya berhak berbuat salah. Oh, pandirnya tuh kayak itu. Nih jangan disalahpahami lah. Kita mau. Ujar Gus Dur,
Justru kiai-kiai itulah yang berpotensi berbuat salah. Kenapa Gus seperti itu? Karena kata Gus Dur, kiai itu paling mengerti bagaimana caranya tobatnya diterima. Masuk akal kada? Kiai itu lamun nyata salah nya bertobat stumat karena inya paham dosa nang ini cara tobatnya nang kayak ini, dosa nang ini cara menghilangkannya nang kayak ini. Kiai itu paling mengerti. Nah, nang mana kada kiai di sini jangan berbuat dosa karena kalian tidak terlalu mengerti caranya bertobat. Nah, jangan disalah paham. Mun dintu guru wae nyaman tuan guru bagawi dosa nang kaito. Bungol ngarannya nama memaham. Tuh arah pandiran ulun tuh maksudnya pian mun melihat tuan guru tak salah, melihat tuan guru ada tagawi dosa, kita dalam hati bersangka baik, sidin lebih tahu caranya tobat ketimbang aku. Seperti itu. Cuman kebanyakan kita bila melihat tuan guru begawi dosa lalu langsung aja menghukumnya. Bah iya caboh lalu caboh. Oh kayak itu. Ya, cuman namanya tuan guru manusia biasa bisa tak salah. Liur je guru rajin sama orang kayak juga. Ya lah, liur sama orang aja. Artinya orang mencikok melihat kakak ini. Guru kan bisa mencikok liur juga. Karena guru juga manusia. Orang rame berjalanan ke mall, guru bang bisa aja berjalan ke mall karena sidin manusia. Manusiawi nah kayak itu. Jangankan artinya tuan guru, Nabi gen ada sifat manusiawinya nah sama lawan kita. Nabi bisa makan, Nabi bisa minum, Nabi bisa guring, Nabi bisa kawin. Ya lah, guru pun sama kayak itu. Jangan artinya pian menganggap tuan guru nih manusia nang babi dalon. Pian guru bisa makan, guru bisa minum, guru ada bisi kehendak, guru bisa hendak goreng, guru bisa mangantok, guru bisa hendak kawin. Ya lah, guru pun bisa sarak, guru pun bisa bercerai. Jangan bingung pian bila melihat tuan guru sarak, jangan bingung. Nah apa aja tuan guru maka sarak lawan bininya, kada bisakah mendidik bini? Nah itu pian salah menganggap nang kayak itu. Justru sidin paling tahu di mana saatnya harus bercerai. Kan kayak itu kita sidin ta'lim pada aku begawian sidin ini kada mungkin salah. Sidin pasti tahu saatnya di mana sidin kawin, saatnya di mana sidin sarak. Ya itu kita jadi anak murid jangan i'tirad, jangan menyambati dinta. Wa tuqalu asaratuh, sedikit salahnya. Nah orang baik akhlak tuh salahnya sedikit. Wa tahunu zallatuh, dan kurang kekeliruannya. Sama sedikit kekeliruannya. Orang baik akhlak itu sebelum begawi-gawinya berpikir, kalau aku menggawi ini akibatnya apa? Bila aku menggawi nang ini jadinya apa? Itu orang-orang yang bagus akhlak tuh pasti berpikir sebelum mengerjakan. Nah sehingga dengan berpikirnya itu watahunu zallatuh, sedikit kelirunya, karena sidin sebelum berbuat itu bujur-bujur memikirkan. Wa tughtafaru dzunubuh, dan dihilangkan dosanya. Wa tustaru uyubuh, dan ditutupiakan aibnya. Orang baik akhlak tuh bisa berdosa tapi dosanya diampuni, aibnya ditutupi. Itu orang nang bagus akhlak. Fa idza hasunat akhlaqul insani, faida maka apabila hasunat baik akhlakul insani, akhlak manusia, katsura musafu, katsura banyak musafu teman-temannya. Apabila manusia itu berisi akhlak baik, pasti orang tuh banyak bisi kawan. Orang katuju bakal kawan karena akhlaknya baik. Wa qalla mu'aduh, sedikit musuhnya. Orang yang bagus akhlak musuhnya sedikit.
Ada nama musuhi sidin dasar berdasarkan dengki di dalam hati. Tapi sisanya sebenarnya orang-orang nama musuhi sidin pun dalam hatinya berucap, aku nih memusuhi ikam lantaran tapak sabenar ya. Gengsi. Padahal aku tuh ketujuh lawan inya. Tapi aku nih gengsi. Masa artinya aku mendukung juga lawan inya? Masa artinya aku juga lawan inya? Gengsi dong. Nah itu sedikit musuhnya. Orang bagus akhlak itu musuhnya sedikit, kawannya banyak, musuhnya sedikit, karena akhlak sidin bagus. Wa tasahhalat lahul umurus si'ab, wa tasahhalat dan mudah lahu baginya al umuru perkara-perkara as-si'ab yang sulit. Orang yang berakhlak baik, perkara-perkara yang sulit baginya nyaman aja. Bagi orang itu susah, baginya nyaman. Walanat lahu dan lembut baginya al-afidatu oleh hati al-ghidab orang nang marah. Orang yang memiliki akhlak baik, urusan apapun jadi nyaman. Karena orang modalnya ketujuh lawan inya sudah. Semuaan dimudahkan orang. Karena akhlaknya baik. Tambah lagi apa? Hati orang nang sarik lawan inya pun jadi lemah. Orang tuh sarik lawan inya. Karena kebaikan akhlak inya, akhirnya apa? Hati orang itu lemah. Berapa banyak orang-orang yang dulunya membenci, ketika melihat akhlak baik orang tersebut, akhirnya lemah menjadi pecinta. Pembenci berubah jadi pecinta. Hati habaib kita, guru-guru kita, orang yang nyata-nyata membenci kepada beliau, kemudian bertobat di hadapan beliau, minta ampun dengan beliau. Orang menyambati sidin, malah sidin memberi duit. Itulah akhlak seperti yang telah dicontohkan oleh sahibul haul yang baru saja haulnya diperingati tadi malam. Banyak orang yang artinya membenci kepada beliau, tapi dengan akhlak yang baik justru membuat pembenci jadi pecinta. Mungkin pian melihat waktu abah guru masih ada, waktu sidin masih bermajlis, manusia yang hadir tidak seperti hadir haulnya. Yalah, zaman sidin bermajlisan mungkin puluhan ribu yang hadir bermajlisan. Tapi lihat, semakin sidin meninggal dunia, orang menggali cerita beliau, orang menggali bagaimana akhlak beliau, orang menggali bagaimana manakib beliau, maka pecintanya pun jadi tambah banyak. Semakin lawas sidin kadada di muka bumi ini, makin banyak orang yang mencintainya. Kenapa sebab? Karena akhlak yang mulia. Beliau dimusuhi orang kada membalas. Kita dimusuhi orang bang, langsung tuduhan apa? Pencemaran nama baik. Tuduhan apa? Ujaran kebencian. Itu kan kita. Memang pasalnya tuh ada di kepolisian. Tapi kelas orang-orang wali seperti abah guru tidak mau memperkarakan hal demikian. Sambati orang, tak apa-apa. Difitnah orang, ranaya. Diburukkan orang, namanya nangka ini, kan apa-apa bagi sidin. Nama beliau buruk, disambat orang, difitnah orang, tapi lihat kenyataannya, derajat sidin makin naik. Bukan artinya gara-gara difitnah itu derajatnya langsung hilang, pangkatnya langsung turun, kedudukannya langsung ampeh. Kalau pang artinya imbah difitnah orang, muridnya ampihan, kada. Imbah difitnah orang, makin naik derajatnya. Itulah guru-guru kita, karena mereka bermodalkan tidak mau membalas,
karena mereka meyakini ini urusan pribadi, bukan urusan agama. Mereka menuruti Nabi. Apa akhlak Nabi? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababihi. Nabi Muhammad itu memaafkan kesalahan siapapun asal menyangkut pribadi beliau. Diludahi orang adalah Nabi Sarek. Ditawak orang pakai batu adalah Nabi Sarek. Disambati orang bungol tambuk, dicaci maki, dianjur atar pandir Muhammad tuh nangka ini, jangan hakun nikah mau umpati Muhammad, tatap ay orang umpat Nabi Muhammad membalas lesir kada. Sambati orang macam-macam, Nabi kada membalas, ranai. Nabi ranai karena menyangkut urusan pribadi. Han orang nang kawa menuruti nangka ini tinggi derajatnya di hadapan Allah. Contoh Abah Guru tuh, akhlak beliau luar biasa. Dimusuhi orang, disambati orang, dicaci maki orang, difitnah orang, dituduh macam-macam, kada membalas. Kawala kita nurut. Nah, maka hakikat mahabbah itu maumpati loh. Hakikatul mahabbah al-ittiba. Hakikat cinta itu adalah maumpati. Biar cinta lawan Abah Guru, umpati sedikit-sedikit akhlak sidin. Kada kawapang kita 100% kayak sidin. Tapi kita kan kawa bagamatan. Abah Guru pemurah, kita bagamatan jadi orang pemurah. Abah Guru bagus akhlak, kita umpatan bagus akhlak. Kayak itu. Jangan sampai kita ini muntung menyambat cinta, tapi pada kenyataan gawian bertolak belakang lawan sidin. Cinta, tapi ternyata gawian bertolak belakang. Kita himungi hati orang yang kita cintai. Nah, bagus akhlak. Jadi orang bagus akhlak ini membuat hati orang yang marah pun menjadi lemah. Wa man sa'at akhlaquhu, dan barang siapa yang jahat akhlaknya, daqat arzaquhu, niscaya sempit rizkinya. Bila akhlak kada baik, rajaki sempit. Hati-hatilah. Wan nasu minhu fi syu'min wa bala. Wan nasu, dan bermula manusia minhu daripada akhlaknya itu, fi syu'min wa bala. Fi syu'min di dalam kesialan, wa bala dan kena musibah. Gara-gara ada manusia yang berakhlak kada baik, orang lain terkena sialnya, orang lain terkena balanya. Coba biar di parak kita ada orang yang kada baik akhlak, tuh kita bisa kena sialnya, bisa kena. Ulun contoh akan pian baparak lawan orang main judi. Orang ini nguncang dadu bekulileng bebulet, plak gugur bikin dadu. Aku umpat sini aja, masang 500, umpat sini aja, 1 juta. Pas dikuncang, kita nih menonton, kada umpat kada nonton, bedangkek dihiga melihatkan orang nguncang dadu. Itu namanya pian taparak lawan orang yang kada baik akhlak. Pian kada sial. Pas orang bertangkapan, datang polisi, ngok. Diam di tempat, polisi. Ditimbaknya ke atas. Ditangkap. Seorang menonton karena borgol juga. Ulun pae kada tempat main judi, kada tahu aja polisi, jelaskan di kantor. Akhirnya apa? Dikurung orang 1 mat. Sampai terbukti bahwa inya kada umpat main judi. Ayo, sial kada? Sial. Padahal kada main judi, baparak wara. Nah, makanya jangan baparak-parak lawan orang nang kayak itu. Ada misalnya orang menggini kawannya basalingkoh. Jar kawannya sila laki nih. Lakian sama pada lakian. Wal, atar pang aku kawadah salingkuhan kau jar. Wadah gandang. Ini memang berselingkuh.
Kenapa aja ikam jadi lakinya tolak begawi jadi lakinya tolak begawi atar aku ke rumahnya. Oke, yang kawan kan kawan ini taparak orang sial masuk hadangi aku walah aja sajam ya kemaraha beroko-roko di luar sini dulu aja hadangi kawan nih tadi kawan asik di rumah berselingkuhan akhirnya di tengah-tengah pas setengah jam lagi asikannya nyalaki bebulik nyalaki ini bebulik asalnya memang hendak tolak begawi tiba-tiba ada nata tinggal bebuliklah laki ini kunci bawa masing-masing laki membuka bini rahatan berselingkuh apa ada disasahnya laki pakai parang panjang ada lagi pakai parang panjang pakai pistol nyalaki pistol beizin 46 juta nukar pistolnya pilurunya 6 buting itu beizin di kepolisian ada kegempangan barat bawa tas hanya pistol isinya pasnya laki ini menembak toy karena timbak melihatnya laki ini pada ngini kawannya pinandu pada ngini kawan toy karena timbak juga harau mati awak matar wara bensin habis mana nyamuk di luar kawan di dalam asik-asikan kawan karena timbak seorang karena timbak gara-gara apa baparak orang kada baik akhlak. Nah makanya jangan bakawan dengan orang kada baik wa huwa min nafsihi fi ta'abin wa ana dan ia daripada dirinya itu dalam keadaan susah dan payah. Orang nang berisi akhlak kada baik, orang lain kena batunya, orang lain kena sialnya, orang lain kena balanya, inya sendiri pun merasa uyuh, rizki sempit, hati kada tenang, kayak itu orang akhlak kada baik. Wa amma man alana lil khalqi janibahu wa amma dan adapun man orang yang alana lemah lembut lil khalqi bagi makhluk janibahu akhlaknya wahtamala sahibahu dan memaafkan akan kawannya walatufat muasyaratuhu dan lemah lembut pergaulannya wahassunat muhadatsatuhu dan bagus pamandirannya mala ilaihil khalqu niscaya condong kepadanya oleh makhluk. Maksudnya condong itu apa? Katujuh orang ini akhlak bagus, lemah lembut, ketujuh memaafkan lawan orang lain bergaul bagus benar, mengerti tata cara bergaul lawan orang tua, lawan orang anom, lawan kakanak, mengerti bujur, pamandiran betata bagus. Orang seperti ini mala ilaihil khalqu pasti manusia condong ketujuh lawan inya. Aku ketujuh jurang lawan inya tuh akhlaknya bagus benar, aku ketujuh jurang. Nah wattasa'alahu rizqu dan luas bagi inya oleh rizkinya. Orang berakhlak baik para jakian orang ketujuh. Nah itu orang akhlak baik. Coba mengada baik kada aku orang nyuruh. Ada misalnya karyawan mambil upah apa ya manu bane apa ya lah mangkot bane mambil upah mangkot bane nang seikong ini jujur banget artinya berapa ulihat berapa balik itu kan bisa berdusta. Ini kisahnya banyak benihnya lah sampai tuan rumah nih kada tak hitung lagi ikam berapa jaulihan mangkot hari ini ulun 30 aja ikam bang ulun 50 padahal nang 50 ini cuma baulihan 35 padahal 50 sabalik upahnya berapa misalnya mangkot wah cair kawan padahal 35 balik aja padahal 50 tuh men ketahuan orang nang ada baik akhlak nih pasti orang kada percaya lagi. Coba nang baik akhlak seapa ulihan saitunya bepadah orang percaya. Aku jurang percaya banget lawan ikam ini bila mangkot akan banih kami jurang nah artinya bila ikam baulihan 30 aku mau upah seupah harga 35 seapa orang dapat 35 saitu upah ikam
walaupun ikam dapat 30 aku ka 7. Nah itu nang diunting. Jadi orang yang bagus akhlak itu wattasa'a lahur rizku, luas rezekinya. Wa huwa min nafsihi fi rahatin, dan inya nang bagus akhlak ini daripada dirinya itu mendapatkan ketenangan. Orang yang bagus akhlak hatinya pasti tenang, damai, nyaman. Wan nasu minhu fi salamatin, dan manusia daripada inya merasa selamat. Aku jurang mun si anu to ada di kampung himung aku. Bila taparak lawan sidin nyaman perasaan. Pasti kita selamat kada Bapak. Mau artinya rumah kita berkunci ke kada inya kada bisa mencuntan. Nyaman bener. Tapi mun sudah akhlak nang kada baik ya Allah, bajagaan orang sakampung. Bahkan Pak RT pengumuman di grup WA. Hati-hati jar di kampung kita hanya datang orang nang ini. Nih fotonya nang ini. Berdiam di wadah si Ano, harap dicurigai karena ini residivis. Ngerti lah residivis? Apa? Residivis itu apa? Han menyambat jar ada tahu? Napa narapidana? Residivis itu imbah keluar penjara kah? Melarikan diri kah? Atau misalnya ini DPO, daftar pencarian orang. Ini orang dicari polisi karena ini imbah menimpas orang di sana. Berdiam ke kampung orang. Ya Allah, abut orang kampung. Aku jurang gair, laku naik ke rumahku. Ada dibukai, laku awak timpasnya aja. Dibukai pulang, laku di rumah dibantainya. Sarba santok. Nah, itu kada bagus selalu. Tapi lamun orang bagus akhlak, manusia merasa tentram. Manusia di sekitarnya merasa damai. Wa adrakal matluba, dan ia nang bagus akhlak itu akan mendapatkan apa nang inya cari. Wa nala kulla amrin mahbub, wa nala, dan ia mendapat kulla amrin akan tiap-tiap urusan mahbub yang disukai. Apa perkara nang inya sukai mudah didapat. Apa nang inya tuntut, apa nang inya kehendaki mudah didapat, karena akhlak orang ini baik, bagus. Iya dasar bujur lah orang akhlak baik itu kayak itu apa aja nang dikehendakinya nyaman didapat, karena orang percaya. Coba mun akhlak ada baik, ada percaya orang. Ji jarnya kawala hutang duit 100 juta. Tapi orang ini baik akhlak, Pak Haji percaya. Nah aja Pak Haji 100 juta. Bajaminan Kak Haji dosa aja Pak Haji. Dosa. Ulun percaya di pian aja. Karena ini orang baik akhlak memang terbukti. Kada mungkin inya kada bayar. Kada mungkin nomor HP kada aktif. Itu orang akhlak baik. Coba mun akhlak kada baik. Ye, kawana 100 juta. Jangan 100 juta sih Den. 100.000 kada hutangi kam. Kenapa? Ikam jasidin ingat lah manipu aku semalam 20 juta. Kada nang tatahu moha jasidin sama aku. Nah, orang kada percaya lagi. Karena akhlak kada baik. Hati-hati itu. Waqad warada an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sungguh mendatang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis husnul akhlaqi, jar Nabi baik akhlak itu, wa husnul jiwari, dan baik bertetangga itu, yu'ammiranid diyar, memakmurkan rumah, wa yazidani fil a'mar, dan menambahi umur. Dua ini jar Nabi maulah para jakian, maulah panjang umur. Satu baik akhlak, dua baik bertetangga. Lawan tetangga tuh baik-baik, lawan orang bagus-bagus, husnul akhlak. Nih dua nih bila kawa menggawi jan Nabi yu'ammiranid diyar, ini maulah rumah pian jadi makmur. Maksudnya makmur rajaki nyaman naik ke rumah, kada sandat rajaki kada sandat. Kenapa? Akhlak pian bagus, lawan tetangga baik. Ya lawan tetangga baik, masya Allah tetangga macam-macam diberi. Kita rajin biasa loh bulik-bulik ceramah tuh disangui orang macam-macam. Kamana kita mau unjuk?
ke tetangga. Masya Allah aja tetangga nyamannya lauknya nang ini inggih kadang hendak makan ke guru kada pian aja nak makan kami sudah tadi sangunya orang wong Solo 10 kami aja sidin makan wong Solo setahun sekali belum tanto unjuk ke tetangga ya Allah himongnya tetangga bagus-bagus wan tetangga karena tetangga ini ingat dengan kebaikan kita. Oh sidin rajin memberi kita macam-macam walaupun sidin kada manukar artinya bebarian orang juga tapi sidin bariakan pulang ke kita alhamdulillah kita ulahakan yuk guru wadai nah mau ulahakan wadai sari muha oh guru maantari wadai pun makasih banyak wadai napa nine sari muha sari muka nah sebutingnya wadai napa cel lumpur surga guru wei umak ya umak jauh surga ada belicak leh licak surga lumpur itu kan licak wadai lumpur surga nyaman nah maatari paguruan kenapa orang ingat kita ketujuh bababari ini bulan puasa tuh rame biasanya maatari ke sebelah oh manya si ano nih wadai patah tahu lah bin wadai patah wadai patah itu nang hijau-hijau aja bakuah gula habang bisa ya lah nah wadai patah nah orang maatari kita wadai patah kita balas maulahakan guguduh bananang guguduh bakunyong bisa lah pen maulah guguduh bakunyong binian pisang diandaki gelapong lalu kayak apa ya modelnya gelapongnya tuh mereka besumap jadi kan mau disangakan karas jadinya gelapongnya tak guguduh bujur gitu ini nang gelapongnya ini disumap lalu kayak mau kayak lemah lembut kayak itu dikuahi pakai satrop nah ngarannya guguduh bakunyong bisa lah binian molah bisa lah buan anjir bisa lah molah kada bisa lah nah ini gak ada contohakan ini mau olah ulun tuh buat bila bulan puasa ulun bisa baungah lawan mama karena buka di rumah mama ulun barabah sore-sore itu dihiga mama ulahakan pang magu guduh bakunyong ulun kada bisa maulah mama na bisa maulah satropnya adalah toh itu banyak aja ulun satrop orang menyangui mulai Banjar banyak aja satrop ambilakan satrop nah mama menyangakan maulah akan guguduh bukaan ciri khas di keluarga kami bila bulan Ramadan ada guguduh bakunyong bakuah satrop guguduh bakunyong nyaman pian nyamannya karena mama ini bila gelapongnya banyak ulah mama wadai batil tahu lah wadai batil binian wadai batil tahu lah wadai batil tuh bibinian mirip lawan wadai nang lapis wadai lapis mirip tapi itu satu warna aja mirip lawan wadai patah tadi cuman agak-agak kayak apa ya ada bedanya sedikit karena tuh ditatak-tatak mama nah nang batil ini ditatak-tatak dikuahi satrop nyamannya satrop terus mainnya jadi ulun tuh bisa jadi kayak merengek kayak kakanak ulun mulai lagi halus masalahnya mulai lagi halus tuh bilanya buka puasa mama tuh ada toh jadi kita mau olah apa hari ini mak mau olah guguduh bakunyong mulai lagi halus sampai wayah ini ulun bila Ramadan pasti keingatan guguduh bakunyong sisanya di luar Ramadan mama kan bisa maulah jarang tajapai nang maulah wadai tapi bila di Ramadan rajin mama bau ulah nah gitu kenapa tagih nah mak guguduh bakunyong mak nah ulah akan sidin mayo lah kole je sidin sakali makan haja inggih mayo aja ulun tatambah kepohonan nah kayak itu rajin rame baataran wadai nah asal kita ketujuh memberi tetangga makanya lawan tetangga tuh baik-baik jangan buai lawan tetangga kepo ada orang kepo banget lawan tetangga hendak mau urusan rumah tangga orang lah jangan rumah tangga orang urusan orang pian jangan umpat
Ini kada mau kada campur. Kenapa gerang aja maka sampai takalahe ujar. Sarah orang dalam rumah tangga orang hendak bakalahi ke orang, hendak bapak ke besum balik kah? Hah? Hendak betunggangan ke orang, hendak bakudaan ke orang, bejukungan kah? Hendak bapak sarah orang kan itu di dalam rumah tangga orang. Kenapa gerang aja maka sampai barembangan? Kenapa gerang aja maka bini sampai bulik ke wadah kuitannya? Kenapa maka hendak tahu baranai? Nang merasakan berumah tangga itu ya inya nang berumah tangga. Oke, pian di luar menilai rumah tangga orang itu baik-baik saja. Pian memandang dari luar. Pian memandang dari luar si Anuto lawan si Anuto baik kayak di rumahnya. Di mana pian tahu? Pian aja melihat mulai luar. Nang tahu urusan di dalam ranjang siapa? Ya orang rumah. Nang tahu urusan dapur orang rumah, ya orang rumah. Pian di luar rumah kada tahu. Kulihat aja baik-baik aja, timbul kedengaran sarak jar. Kenapa gerang pian abot? Kada usah ditakone. Bila ada orang bahasa sarakan, kenapa jar maka sarak? Habis jodoh. Ranai. Kenapa leh? Tapau tampar orang hapok muha. Jangan banyak takon. Paham gak? Oh binian, paham gak? Ini banyak kepo tuh binian. Hendak tahu aja urusan orang. Apakah urusan orang jangan diurusi? Kayak itu orang. Hakon aja berjalan, kujuk-kujuk cari informasi. Binian tak ada, orang kayak itu cangkal benar. Kah hendak tahu dihabar aja. Bujur leh jar. Omanya si amat kebatianan pulang. Kenapa gerang urusannya wan omanya amat batianan? Sarah omanya amat omanya amat ada abahnya amat. Apa gerang abut omanya amat batianan? Malah lain. Ada aja aku tuh jadi mencari informasi nya amat nih masalahnya seumur wan aku pang. Jurang berapa umur 45 masih kawali jurang batianan. Iya nya amat aku masih haid. Kawai aku batianan kadeja aku tuh jadi ma anoenya amat nih kalau ko ai baranaknya ngalih nya amat aku ada lagi ku berduitnya mana operasi kenapa gerang kalau mau urusi orang muar bener kada katuju lalu melihat orang katuju mau urusi orang kepo banget urusan orang hendak tahu terus urusan orang naudzubillahi min dzalik bisi bini kayak itu. Mudahan bini kita betubat nang mana nang kepo-kepo mudahan betubat lawan muntong na ember mudahan betubat nya binian tuh ada muntong ember tuh kada orang lain lagi nang dikuya dalam kalambu dikuya ke orang maka cucuk takawan wan buhan panguyaan juga kam tahu lah jar aku ne sehari mandi wajib 3 kali jahali jurang berarti 3 kali sehari lelaki mau mahantam jar maka cucuk tak kisah lawan nama nyambung juga aku kan jangankan ikam 3 kali sehari aku malam aja 2 kali mandi wajib sudah mak aja kawan kada tahu didingin aku yang penting suci ujar juga nyambung kawan masa ikong pulang pina ember muntong aku kan sekali aja sehari mandi wajib tapi pang nang sekali itu tengah 2 jam hanya rampe habis kisah diranjang di wawak kahulu kehilir. Ini binian nang kada badap. Ini binian nang kada pintar karena menyambat privasi rumah tangga diketahuani oleh orang di luar. Nah makanya ibu-ibu urusan di dalam rumah tangga tuh jangan disambat keluar. Nang tahu urusan di dalam cuma pian lawan laki pian. Jangan disambat. Nang di luar rumah jadi tetangga jangan kepo dengan urusan tetangga. Kepo tuh kahandakan tahu rumah nih rumah bidak minta maaf lah nang berdiam di rumah bidak tasampo kamar tasampo rumah bidak sekalinya kepo di sebelah kenapa aja malam tadi geruguk di dalam kamar jangan ditekuni orang men rumah bidak tuh sama pada paham aja mun geruguk nenggaya kayak itu kayak pengalaman seorang juga kayak itu orang
Ini abut bener. Kada kalau kok aja meigau kan apa aja. Wah jurang kayak kada paham ha. Sudah ke Garuguk tuh berarti kami sedang berlayar ke tengah-tengah samudra. Oh. Nah, orang paham-paham. Kipo bener. Sama jadi kuitan atau jadi mintuha. Jangan kepo lon anak. Ya ada nasa rumah wan mintuha. Mintuha kipo. Ranjang tersambung kapolongan kamar mintuha. Ya Allah, kariot babunyi oma mintuha. Bapaan yang malam tadi jangan ditakon, pura-pura kada tahu aja. Kayak itu orang jadi mintuha. Lah kaspian bisi cuco. Mun diurusi bener kinanya hancat. Nah, jadi bebayan pina ano timbul mintuha manggedah. Kariot. Berenaya jadi mintuha. Hancat orang udah jadi betianan anak. Nyalah. Makanya paham-paham boleh jadi kuitan jadi mintuha tuh paham-paham lah, paham-paham jangan terlalu kepo kayak seorang kedusuh kawin. Ingatakan bahari kayak apa juga langang mintuha iya sudah kayak itu paham-paham lah, paham guru tuh paham-paham juga sedang ampe sudah. Nah kena selanjutnya nang ke-12 al-qanaah. Nah ingin situ dulu lah minta ridho, minta halal, minta maaf. Nah ingin sini dulu lah minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan semuanya yang hadir dan yang mengikuti live streaming malam hari ini panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampe, nang tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang belum baanak capat bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya barataan paasian, mudahan kita selamat dunia selamat akhirat, hidup berberkat, hidup bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab.